Ha'u de'it agora la iha lista projetu ne'e. Ha'u la hatene projetu ne'e sé-sé, tanba ha'u seidauk iha informasaun. Maibé governu deside ba ita. Ida-ne'e, ha'u ezerse knaar entidade tuteladu, RAEOA, ne'ebé ke iha tempu hanesan, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru da RDTL. Se entidade tuteladu, xefe governu hatete hanesan ne'e, quer dizer que legál. Ita la'o ba oin atu haree saida mak ita tenke ser haree hamutuk em nome do governu, Estadu, ba povu no rai nia di'ak. Projetus emerjénsia ne'e hahú pagamentu ona ka? Sin, prosesu ne'e tenke hahú, pagamentu tenke komesa dia 30 ne'e. Dia 30. Ita ne'e purada malu para atu nune'e servisu labele hein malu. Ida-ne'e. Tenke hakilar malu, lalais, lalais. Se ita ne'e, ita governu ne'e, ita atu di'ak, ita-nia parseiru estratéjiku sira, sira labele ita paraliza sira, labele estagnar sira iha ne'ebá, sira koitadu, sira gasta sira-nia rekursu, sira gasta sira-nia inan no oan sira-nia osan susubeen atu bele ajuda governu nia knaar, nia servisu, maibé to'o ita-nia obrigasaun atu bele tane fali sira-nia kompromisu, ita haluha lakon tiha. Pendentes, pendentes barbarak, ida-ne'e buat hotu-hotu. Ha'u hanoin ita-boot sira bele komprende saida mak kompromisu ita-nian. Akompaña nafatin, to'o ne'ebé tiha ona, atu nune'e ami mós bele konsiente, ami mós labele toba, ami mós labele servisu isin mate, maka hatán ba ita-nia povu.